بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, frer an Islam, tou remersiman a Allah subhanahu wa ta'ala ki finn aksepte nou pou trouv le mwa de Ramadan. E zordi, kouma nou kone, se dernie Jummah de Ramadan 2022. Res kelke zour e kelke zer pou nou trouv lalinn de Eid, inshallah. E nou konn bien senario bien klasik ki nou finn trouve e nou pou trouve apre tou bann Ramadan, se ki tou seki nou trouv bon e inportan dan mwa de Ramadan, li pou vinn lour e li vinn enn fardo pou nou zour Eid. Dan Ramadan, namaz Fajr ti vinn, kouma dir, namaz Isha, e namaz Zohar ti vinn, kouma dir, namaz Jummah. Me malerezman, tou pou revinn kouma li ete avan Ramadan, si nou pa desid pou sanz sa mantalite la. Nou tou nou konn zistwar de Adam alayhi salam e Hawa alayha salam. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kre zot e finn met zot dan Jannat, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, "قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة." E nou finn dir, "O Adam, res dan Jannat, twa e to madam. وكلا منها رغدا حيث شئتما." E manz abondaman de seki zot anvi. "ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." Me pa apros zot mem avek sa pie la oubien sa zarb la, oka kontrer zot pou vinn parmi bann ki zalim, bann ki fer pese. Mem tou kiksoz ti halal dan Jannat, pa ti ena okenn posibilite pou manz haram, e pourtan Adam alayhi salam fer premie pese ki insan finn kone, se kas lord Allah subhanahu wa ta'ala. Seki ti ena lor sa pie la ti halal, me Allah subhanahu wa ta'ala finn met restriksion lor Adam alayhi salam. Se kan li finn kas sa restriksion la ki li finn depas limit. Antan ki imin, nou ena bann bezwin de baz ki zot tou rekonet dan ninport ki relizion. Nou bezwin de baz, se manze, bwar, vetman e nou plas abitasion. Nou pli gran bezwin dan tou sa, se manze, bwar. Se dan nou natir ki otomatikman ki nou bizin plin nou vant, sinon nou lekor li pa pou fonksione korekteman. E se sa mem linstin natirel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn nou pou kontrol sa dan mwa de Ramadan. Manze finn vinn haram depi Fajar ziska Maghrib. Si sa linstin natirel la nou finn kapav kontrol li, pa manze e bwar enn sertenn ler, answit manze e bwar apre, kouma eski mintnan nou kapav dir ki nou pa kapav kit pese e bann move labitid ki a lorizinn li pa dan nou linstin natirel e ki li finn vini par bann labitid oubien move frekantasion oubien par pena konesans konsernan nou din? Kan nou trouv noumem pe fer pese e dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn kiksoz dan nou ki pous nou a fer sa kiksoz la. Nou apel sa kiksoz la le dezir. Mem si Adam alayhi salam finn ena alimantasion konplet dan Jannat, li finn ena sa dezir pou gout sa fri depi sa pie interdi la. Nou ena bon dezir parey kouma manze, bwar, nou abiye oubien rasanbleman familial, e move dezir kouma zina, ladilter e preferans de travay pou sa lemond la o detriman de nou axirat. Dezir, kouma li vini, bann frer? Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Quran, "الذي يوسوس في صدور الناس." E selwi ki inspir oubien li soufle lemal dan lestoma oubien dan leker de bann dimoun. E nou tou kone kisannla so travay sa, se bien travay de Shaytan. E waswasa, bann frer, se enn parol a linteryer ki pas dan nou e li kominik avek nou. Li kominik avek nou, avek nou lespri. Nou trouv enn nouvo kiksoz dan lasosiete oubien enn nouvo pratik, se Shaytan ki azir kouma enn whistleblower oubien lanser dalert ver sa dezobeisans la. E sa waswasa la, li ena enn spesifisite ki li enn kiksoz ki kontiniel. Shaytan, li pa tant nou enn sel kout. Li kone ki nou, imin, nou aqil, nou ena lespri, nou reflesi, nou pran prekosion. Adonk, li fer waswasa avek nou a plizier repriz e dan plizier lokazion. Si Adam alayhis salam pa finn gagn sape avek Shaytan kan pese zame ti existe dan so lepok, mintnan eski nou, nou pou gagn sape avek so waswasa? Bien difisil e bien difisil, frer an Islam, me li pa inposib. Ramadan finn montre nou ki nou kapav obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kapav fer nou sink fwa ler namaz, nou kapav lir Koran, nou kapav mem leve pou fer tahajjud. Nou madam kapav kouver zot konvenableman, me mem sa, sa bann personn la, zot pou retrouv zot mem a zero zour Eid si zot pa pran kont. Nou rekonet ki nou kapav kontrol nou dezir dan mwa de Ramadan, me apre Ramadan, nou zet zarm. Kifer ena sa kontras la toutswit zour Eid? Se parski zis dan Ramadan nou pran Allah subhanahu wa ta'ala kom nou ilah, kom nou Bondie, kom nou Kreater. Zis dan Ramadan nou rekonet so bann lord e sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. E apre Ramadan, kisannla ki vinn nou ilah, kisannla ki vinn nou Bondie, kisannla ki vinn nou Kreater? Nou, antan ki mizilman, nou gagn agase kan nou trouv enn dimoun pe priye bann lezot kiksoz ki inimazinab. Nou demann noumem, be, e zot pa trouve ki zot pe priye? Sa kalite kiksoz la, li efreyan, enn de kout, ena sertenn kiksoz ki efreyan. Noumem nou poz nou kestion, kouma sa bann la, zot pe priye sa bann kiksoz la? Eski zot pa servi zot lespri? Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir nou dan Koran, nou bann mizilman, ant gime, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa?" Eski nou pa trouv enn selwi ki finn pran so dezir kom ilah, ki finn pran so dezir kom so Bondie, ki finn pran so dezir kom so Kreater? "Wa adallahu Allahu ala ilm." Allah subhanahu wa ta'ala, li fer li egare malgre ki sa personn la li ena konesans. "Wa khatama ala sam'ih," e li pou met sele lor so liy, lor so tande. "Wa qalbih," e li pou met sele lor so leker. "Wa ja'ala ala basarihi ghishawa," e pou met enn vwal lor so regar. "Faman yahdihi min ba'dillah." E kisannla apre Allah subhanahu wa ta'ala ki pou kapav gid li lor semin drwat? "Afala tadhakkarun," eski to pa pran kont? Frer an Islam, kan pe dir nou ki nou finn vinn esklav de nou dezir, vremem se enn realite. Dan Ramadan, nou ti ena enn ilah kom Allah, apre Ramadan, nou ilah, se nou dezir. Apre Eid, tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordone pou fer, mo pa kapav fer. Tou seki finn anpese, samem mo pou fer. Kan insan pe ekout so dezir, parey kouma li ti sipoze ekout so Rab, o final, sa dezir la mem, li vinn so Rab. Sa dezir la, nou swiv li otomatikman apartir zour Eid. Lefe dezir, nou fini trouv li premie zour Shawwal mem, masjid vid ler Fajar. Lefe dezir, nou fini trouv li kan nou madam, nou tifi tir zot hijab, tir zot bann larz rob, e zot met rob moulan pou al kot fami. Isi mwa, papa, frer, misie, mo kontan akoz enn mwa Ramzan mo finn trouv li avek long, long bourka. Lefe dezir, nou fini trouv li kan nou bann ti zenes dir ki bizin ouver lestoma avan manz sa briani la, e nou tou nou kone kouma ouver lestoma pou kapav manz enn bon briani. Sitan lefe dezir for ki otomatikman nou revinn lor nou routinn davan, san poz noumem lakestion. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, nou finn pran nou dezir kom Bondie, san mem ki nou finn poz enn kestion. Be Ramadan, mo finn kapav kit pese, mo finn kapav res dan lobeisans, ki ariv mwa zour Eid? San ki nou poz enn kestion, nou retourn ver sa bann move dezir la, sa bann move pratik la, e o final, kouma dir, sa dezir la finn vinn nou Bondie, finn vinn nou ilah. Seki pli pir aster, se malgre ki sa personn la, li ena konesans, Allah subhanahu wa ta'ala, li egar li, akoz li finn vinn esklav de so dezir. Tou dimoun ena konesans aster. Mousalli konn plis ki seki pe asiz lor minbar. Sitan zot finn ekout kozri e zot finn lir lor internet, me kot sa finn profit zot? Non, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn egar nou, mem nou ena lakonesans, e pli pir aster, Allah subhanahu wa ta'ala li met sele lor nou louy, lor nou tande. Kan nou tann laverite, li pas drwat, li sorti gos. Answit, li met sele lor nou leker, leker la nepli rekonet sa Rab la. So dezir ki pas avan tou, so dezir se so ilah. E finalman, Allah subhanahu wa ta'ala met enn vwal lor nou regar. Alor, kan laverite pou vinn devan nou, nou pa pou rekonet laverite. E dernie parti, pli grav, kan nou finn pran nou dezir kom ilah, nou finn pran nou dezir kom Bondie, kisannla apre Allah subhanahu wa ta'ala kapav gid nou? Vedir, koumsi dire Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou dan sa leta la, li finn fini lav lame avek sa personn ki finn pran so dezir kom ilah. Alor, si Allah subhanahu wa ta'ala finn lav lame avek nou, alor kot nou pou gagn gidans si Allah subhanahu wa ta'ala mem li pa pe donn nou gidans? Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith, "لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به." Personn pena iman konplet. Personn pena iman konplet osi lontan ki so dezir li pa an konformite oubien an akordans avek seki mo finn amene, vedir Koran e Sunna. Ena dezir li normal antan ki bann imin, me dezir la li bizin an akordans, an konformite a Koran e Sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Si pe dir nou tel kiksoz haram, nou pa kapav fer li vinn halal, oubien vis versa. Ramadan finn ansegn nou labalans dan nou lavi spiritiel. Nou kone ki nou kapav fer sink fwa ler namaz andeor Ramadan, oubien fer lektir Koran, oubien kontign gard sa bann bon manier ki nou finn devlope dan Ramadan la. Me li a nou de vwar, li a nou de vwar kisannla nou pou pran kom Bondie, kisannla nou pou pran kom ilah, Allah subhanahu wa ta'ala, oubien nou dezir, se nou swa aster. Atansion ki nou vinn avek sa vie dialog la, ki to kone, Shaytan finn fini large, aster li inpe pli difisil pou nou fer parey kouma dan Ramadan. Lor la, ena enn parol ki nou kapav dir, "Excuses are lies." Bann exkiz, bann pretex ki nou tire la, se bann mansonz sa. Nou finn fini pran nou desizion pou kontign dezobeir apre Ramadan, alor pa vinn tir pretex ki Shaytan finn large. Sink fwa ler namaz nou finn kapav fer dan premie saf, pandan 30 zour, lor 31em zour, pa kapav fer namaz. Apel sa, nou pe anbet noumem. Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan sa bann personn la, dan Soura Mujadala, "استحوذ عليهم الشيطان." Shaytan finn fini pran le desi lor zot, "فأنساهم ذكر الله", linn fer zot bliye zikrullah, linn fer zot bliye ibadat Allah, "أولئك حزب الشيطان", sa se bann partizan de Shaytan, "ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون", e tre sertennman, tre sertennman, bann partizan de Shaytan se bann perdan. E non pli nou dir ki se Shaytan ki fer waswasa avek nou, oubien linn fer nou bliye, parski anverite, Shaytan, li enn, kouma nou dir, kamarad kamaron, zour ki pou gagn pinision, ki li pou dir nou dan Soura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما كان لي عليكم من سلطان." Shaytan, dan tou seki li finn fer lor later, li pou dir limem, "Mo pa ti ena okenn lotorite lor zot, إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي, exsepte ki mo finn fer enn lapel a zot e zot finn reponn mo lapel." Answit li dir, "فلا تلوموني, pa vinn blam mwa, pa vinn repros mwa, ولوموا أنفسكم, e bien okontrer, blam zotmem." Dan sa moman la, li pou tro tar. Sa se repons ki nou pou gagne avek selwi ki nou finn swiv li toutlong nou lavi. Me sa zour la, li pou tro tar, ser frer an Islam. Akoz sa, nou dir, resezi, resezi noumem, sa kelke zour ki reste la, fer maximum pou nou gagn pardon e fer lintansion ferm ki 30 zour mo finn res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Lor 31em zour, 1ye Shawwal osi, mo pou parey. Lor 40 zour osi, mo pou parey. Lor 100 zour osi, mo parey, inshallah. E enn dernie motivasion pou nou bann frer. Abu Huraira raporte ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe mont lor mimbar e a trwa repriz li finn dir amin, amin, amin. E la, bann sahaba radiyallahu anhum finn demann nou Profet, kan ou ti pe mont lor mimbar, kifer ou finn dir trwa fwa amin? Enn parmi ladan, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam finn vinn kot mwa e li finn dir mwa, kikonk ki pas mwa de Ramadan e li pa finn et pardone, alor sa personn la, li pou rant dan lanfer. E Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy li bien, bien lwin dan lanfer. Alor li finn dir amin lor la. Se enn hadith Ibn Hibban. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont sa kategori dimoun la, bann frer an Islam. Li pa amin de ninport kisannla, li amin de nou Profet, nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pa dezespere, profit sa bann dernie moman la. Resezi nou e fer lintansion ki zour Eid e bann mwa ki pe vini, li pou osi dan lobeisans, parey kouma nou ti ete dan mwa de Ramadan. Avan ki nou termine, toultan kan ena dernie Jumma oubien bann dernie semenn, zot tou dir, Alvida Mahe Ramzan, ki ve dir, orevwar mwa de Ramadan. Be nou, nou dir, alvida tou pese, alvida tou dezobeisans, alvida tou bann move manier e alvida tou tantasion shaytan. O final, nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou kontrol nou tantasion, tantasion de shaytan e so waswasa, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res dan lobeisans premie zour Shawwal ziska nou mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou kontrol sa dezir ki amenn nou ver legarman la, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sele de nou leker, nou louy, nou tande e nou regar. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.